Ndinguvusumzi ndingubokolo King PK the Bokoharam suka phambi kwezembe ngoba uzokwenzakala. Guys, bendingekho rounding for a while, noba 3 or 4 years. Now I'm back. Ma bendimkangele nge-lightweight bhuti wam, mara ngoku I'm back nge-junior welterweight. Ndifuna ukuthi zonke ne mazibe ready mntu omkhulu because i-King PK i-Bokoharam ikhona kuzoduka umuntu eroundini. And ngoku ndibuyile ndizokwenza imali ngoku ke bendifuna uimpressa nabalandeli bathini, but now ndizokwenza imali ziyawa zonke. Le first fight izayo ndikupromise iziyenza sure uba no manager baphethe iPampers bethe yafine sisu iyazenzekela ngezantsi iyazenzekela ngentla. Mayiqiniseke the Bokoharam is back. Yeah. Enzelwa nayo ngoku kufuneka ibe ready because eziba ndikuxelela ngoku ayikho ezonyamezela boxing ingakho musa ne-fitness man phathe fitness izenze sure uba 110% i-fitness yayo because ndizawuba 100% ready mentally and physical. Yeah. Enozikwazi apha kwi-ratings uqala ku-number 1 ndingathi masifole zonke. Remember last time bendiyeka bendizibulale zonke nge-knockout ndandinqandwa ngumzonke qha. So njengoba ndibuya bendithe ndifuna itshu kwezazi ndibethe ndisaqala kwicareer yam kuqaleni, but zaziswa nguDixon Nqula ke ndazikhanda utyatyeka the likes of Katyeni yabo zonke ziwile ezibabe ndishilo. Nangoku azizaqhubekeka nalaa ncwadi besibhala siyayivala ke ngoku kakuhle. Yes. Yeah, bathi bebekhe ndathi tshe phaa enye ilanduka phaa kumda kuthiwa ixhego libuyile. Yabona iwhiskey the more ibandala the more itesta kamnandi mature. Ndinjalo ngoku yabo. So and impress just basics. Nqo siyahamba siyabamba siyayibetha siyayihuka. Ibidibene nezembe left hook iyahamba iyakhodoka. I'm sure 100% sure that yabo the promise. Yabo. Yeah. Nali zembe. Ibalekele left dibana nezembe, ibalekele right dibana nezembe. Ziyafa isidala. Yes. Number 1.